Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel Fadri Gokil. Oke bro, hari ini kami akan berburu atau hunting. Ini berburu burung kutilang. Kutilang nama dek. Mau bahaya? Pelepo. Burung pelepo di bahasa sini. Oke. Dan juga berburu tekukor. Kami menggunakan senapan Canon spesial. Oke. Tetap saksikan terus. Bagi yang belum subscribe, silahkan di subscribe. Oke. Lanjut. Lari. Dia petik tadi. Bagi kau ni. Itu aku je nampak. Nampak apa? Nah. Nampak. Amin tak nampak. Bismillah. Nampaknya? Nampak. Lari. Mana dia? Nampak. Sabar. Lah. Pas. Nampak kan? Sabar belum. Nampak? Belum. Nampak? Belum. Lagi. Di bawah. Dah. Sabar. Mana dia? Ya, nampak. Nampak. Dah okey. Bismillah ya Allah. Alamat. Meleset bro. Nampak dah kenapa main bayang dia. Nampak ada badan burung. Gila. Meleset. Okey bro, datang lagi. Ni. Datang lagi bro. Poin kan. Weh, Merah kan? Sabar. Belum. Dah. Sut. Bismillah. Alamak. Ulang. Kopo. Okey bro. Kita anggap poin hari ini. Burungnya hilang. Enggak tahu pergi ke mana. Ini bulunya. Sudah lelah kami mencari. Oke. Lanjut. Bismillah ya Allah. Bo. Okey, entam. Lah. Lagi dulu. Apa kabut? Itu kan titik yang di tengah. Ya. Tembak. Waduh. Ada tonggakan. Cepatlah awak. Wis, jatuh dik. Oke bro, kita pindah spot yang kedua. Karena spot pertama kita agak hilang burungnya. Kita mencari burung tekukor. Oke, tetap saksikan terus. Ya bro, hitam bro. Ajar ya. Pai badan ni besar. Oke. Oke bro, cukup sekian video dari kami. Kami hari ini poin 1 ekor. Ini burung pipit di bahasa kami, ataupun burung peleci. Oke. Karena sebetulnya kami poin banyak, karena banyak yang hilang tidak kami jumpai. Jadi kami cuma poin 1. Ini tadi tidak kami rekam. Oke. Cukup sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sampai jumpa.